Seo chuid go na scéalta is mó a bhír tuairisc an seachtain seo. Fhaitíos plán stratéiseach oras na Gaeilge gon tréimhte fiche cuid go fiche tríocha an seachtain seo. Baine na cuspóirí atá loite blean ó an orais le cuasaí éidechais an phleanáilteanga, taide, cuasaí copráideacha agus tuile. Tá chuir síos freiseanán bhíonta folclóireachta an orais. Bhí aglamhain leis an gceoltóir agus an gníomhaí Gaeltachta breandáin ó beaglaach as carcachéine faoin scéala go bhfuil tús chora le toigáil le tí bhí sé gar a háigáil le naimlí na déag a mal na boc. Dúirt sé nach bhfuil deire leis a gcathair san mhaointe na Gaeltachta fós. Dheolta ollscoil na banraí na cuairí dá hangacha chur an airde ar champas na hallscoile mé feriste. Dúirt urlabhraí ón go an Gaelach san hallscoil gur chlis ar na cainteannaí idir an cumann agus banistíocht na hanscoile. Agus ar deire tá an cháisc búlta linn agus go leor imachtaí a tarlú fud na tíre. Tá chuir síos ag Bridget Bhránach ina colún cultúir ar a bhéle fan Celtach, Gairlach, Cruinniú na Bhlút i Mal na Bhórne agus an deire seach na Gaeilge in Iowa na Stát Aontaithe. Tá na scéalta sin agus tuile ar Tuairisc inis.